Ratu Hyang. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih ajeng mamitang lugra Ratu. Ratu Sang Paragayan Maha Kawi, Sang Paragayan Kawi Siwara. Lugrayang pinaka pangurwaning atur titiang. Tenali titiang aturang sembah pangastungkara. Om Swastiastu. Dumadak, dumadak, parama ledang kadi anggan Palungguh Ratu. Nuntun titiang pinaka damu Ratu gumanti pacang ngaturang ayah magegitan ngwacén daging-daging geguritan. Panca datu amaradan gita. Inggih. Boya ja sios. Pinaka murdaning tatwa carita sané gumanti pacang katur ring galah kadi mangkin. Boya ja wantah mapeteges. Panca datu. Panca datu. Kawit wastan. Jagat Bali. Ring sajeroning tatwa carita mamurda panca datuné puniki. Boya ja sios wantah nyeritayang saparindik kawit wastan jagat Baliné puniki. Anggén dasar nabdab gumi. Samaliha inggihan punika panca datu wantah pinaka sarana kanggén dasar rikalaning Ida Anak Lingsir, Ida Maharesi Markandeya rikalaning Ida nabdab jagat iriki ring jagat Bali. Mangda jagat Bali. Sius dumadak dumadik ngamandi prasida. Jagat Baliné puniki ajeg kukuh kawéntenan. Sadurung lantur tembang. Inggih, Ratu ida dané para pamiarsa sinareng. Sadurung gumanti lanturang titiang ngatur uningayang daging tatua caritané puniki malarapan antuk tembang. Inggih, pinih ajeng lugrayang tunjang nunas pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumadak dumadik tan wénten kapiambeng, dumadak dumadik sareng sami nemuang rahayu, malarapan antuk titiang nguncarang sembah pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, dumadak dumadik Ratu Sang Pragian Maha Kawi. Gumanti suéca nyuécaning dangu idané sareng sami. Ratu, caritané sané mangkin jaga margayang titiang. Kacaritayang titiang mungguing duk dumun, duk lawas sampun kawéntenan. Ring Jawi. Déwa Ratu, caritayang titiang mungguing kawéntenanané irika ring jagat Jawi Dwipa. Wénten makadi anggan Ida Sang Paragian Maharsi. Déwa Ratu Sang Maraga Luwih, iki kadi anggan Ida. anak lingsir sang maraga Maharsi Luih. Ida wantah maparab Ida Maharsi Markandéya. Pasraman Ida. Déwa Ratu, mungguing pasraman Ida anak lingsir, Déwa Ratu. Yukti kalangkung asri kawéntenan pasraman Idané. Boya ja sios inggihan pasraman Ida anak lingsir. Wantah magenah ring puncak Gunung Raung sané luih suci nirmala. Genah itu. Sangkaning kapradnyanan Ida anak lingsir sang maraga luh. Mawinan Déwa Ratu akéh mungguing sang sané nunas ajah irika mawinan bi Déwa Ratu katah akéh pisan itu. Para sisian-sisian Ida. Samaliha mungguing para sisian-sisian Ida anak lingsir Déwa Ratu yakti dahat ing kalangkung telep. Uleng yakti ring sajeroning mlajahin punika kakandan sastra. Ngaduaning nelepang daging tutur daging sastrané para sisian-sisian Ida anak lingsir. Ngawinan wih Déwa Ratu. Wiakti solah ipun para sisian Idané nelepang pisan punika sadu darmané ngambekang kadarman para sisian-sisian ipun. Sian Ida anak lingsir Déwa Ratu. Sida raris to segalak segiling seguluk selulung sebayantaka para sarpanaya para sisian-sisian Ida anak lingsir. Nggih. Mawali né mangkin titiang nyeritayang kadi anggan Ida anak lingsir Ida Maharsi Markandéya. Ulang astawa yang kawit. Déwa Ratu, wiakti kalangkung teleb, wiakti Ida anak lingsir, ngartana ngastawa Ida Sang Hyang Parama Kali. Sareng di sini. Iya, Jesius mungguing pangrastiti Ida, pangastawan Ida anak lingsir, wantah ngrastitiang kasukertan. Déwa Ratu. Né mangkin raris nemonin punika padéwasané Sang Gusti. Mulya Jesius mungguing rikalaning rahina punika wantah nemonin purnama sasih kapat Déwa Ratu yakti Kartika masa dahat luih mungguing rahinané punika. Déwa Ratu Agung. Sangkaning teleb pangastawan Ida anak lingsir. Ngawinang raris paramuledang Ida Sang Hyang Pasupati nedunin kadianggan Ida anak lingsir. Nang sebanding anata tinggalana Triloka sarana Déwa Ratu. Raris mangkin Ida anak lingsir, Ida Maharsi Markandéya ngaturang sembah pangubakti dahating pranamiya. Swastiastu. Ratu. Madulur ananda, nguncarang sembah pangastungkara. Om Swastiastu. Singgih Ratu. Inggih, mamitang lugra, mamitang lugra Ratu Paduka Betara. Ledang Ratu netunin titiang durus-durus aksi sembah pangubakti titiang, Ratu. Hyang Pasupati. Puput ngastawa ngaturang sembah pangubakti gandah kalingsir Simartana. Aduh, Ratu, mawasana raris mangkin Ida Sang Hyang Pasupati. Daging pawasanan Ida Sang Hyang Pasupati sugra titiang ngodah pawasanan. Dumadak tan katakra wantun wibawan itu. Aho, uduh, nanak, nanak Sang Maharsi, kadi anggan Ida, mandeg ngadeg Ida, sembah pangubaktin Ida ni, manira nampi sembah baktin Ida. Sampun puput makadi Ida Sang Hyang Pasupati ngrentang pawasana. Mawasana raris ring teleng lelatan Ida Sang Hyang Pasupati. Inggih murub tenanan. Tur maning Déwa Ratu mawasana raris saking teleng lelatan Ida Sang Hyang. Sang Pasupati metu téja. Téja punika mawarna petang. Tapi biasanya. Mawasana téjané punika mlejat raris saha Déwa Ratu. Ngawang-awang téjané punika ring ambarané. Ayo, niki nyujuang santi. Déwa Ratu, mawasana raris téjané punika mlejat, wih, Déwa Ratu. Beneng kangin punika téjané punika. Tur maning mungguing téjané punika wantah jagat Nusa Dawané punika kajujur kungsi. Risampun sida mlejat téjané punika, mawasana digelis sané mangkin Ida Sang Hyang Pasupati ngrendehang pawasana Ida. Daging pawasanan Ida Sang Hyang Pasupati. Duh, Déwa, Déwa Sang Paragayan Maharsi Luwi Déwa, nah, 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 lautang. Né jani lautang, duh, kadi anggané Déwa né jani. Sing ja lén manira ngutus anaké makadi anggané Déwa. Apanga sida to Déwa ngungsi jagaté sané katibénin ban téjan manira. Nadi jojo téjan manirané sané tedun to, nadi tedun nyén Déwa. Apanga sida nabdab jagat, nabdab gumi to ditu, apanga sida jagaté muang kasukertan. Baiklah, hati baik. Hati, hati baik. Ya, ampura.